E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo kompra. I nos t'ei! Bon dia, bon dia! Buenas, buenas! Buenas dia! Bo sa mi sa kontentu di ta huntu ku bosan. Bo mesa mi ta lur mi hendenan tambe aki riba nan riba e plataforma di Extra. Felis dia! Laga mi yama un bon siman, un siman bendishoná, un siman fruktífero, anke ku nos tur sa ku awe no ta djaluna, pero bo mesa e siman a habri pa mi, awe ya ta di dos dia, ainda bo por deseá. Ora ta trata di bon deseo, ainda bo por deseá tur hende e bon deseo ku ta un bon siman. I manera bo sa ta mira e boket. E boket di flor di Chanelka Flowers esta bunita, esta truilului, esta un kreatividat di Chanelka Flowers. Manera bo sa mes ta mira, masha bunita mes, algu otro, algu apart. Bo sa klein ma fijn, bo sa kon pa kalke detaye, pa kalke ser kerí ku bo tin òf un okashon spesial, Chanelka Flowers ta e solushon. E number di telefon, y eso ya mami nan a cuminsa pidi mi caba, esey ta ocho seis ocho, ocho uno seis sinku. Ocho seis ocho, ocho uno seis sinku. Bo mesa siman a habri, bo tin mag di manda un boket di flor pa bo pai, bo ta bisele danki pa e tremendo dushi weekend den e calor, den e sodor, den e cayente cu ta haci eyfor. Epa, el a rima. Den e kalor, den e sodor, den e kayente ku ta hasi eifor. Ey no, mi tin, mi tin sigur si bo no tin un airco na kas, e dianan aki, ora bo ta kokobia ku bo pai, bo sa bosan ta keda manera sali bosan ta baila no, sali bosan ta slip, bo sali riba otro asina aki. Pasobra e kurpa ta muha. Ey dushi yu, ratu ratu bo tin ku tèst e tambe desodor. Hopi dushi. Anto e ta na su lugá bo ta mand'é pa bo mai òf bo ta mand'é pa bo pai un bokèt di flor bunita asina aki di Chanelka pa yama danki pa e tremendo wikènt de kalor ku sodor ku ta hasi efor. Ocho seis ocho, 81 seis sinku Tene Marco ta grita di tras na su morto. I nos tin un felisitashon tambe awe pa Juleini Costudio Rosario. Sí, Julenio Costudio Rosario. Awe el hasi su kinseñera! Esta bunita tuti yu. Ey dushi, masha pabien. Hopi bendiciones, amor, dicha, felicidad hoy en tu dia. Ay feliz cumpleaños Shuleini que Dios te bendiga grandemente ke men di bo mesa di parti di bo mama bo tata henter famia bo rumannan e tin ruman si henter famia ta desea bo Shuleina Shuleini hopi aña mas di bida hopi amor prosperidad tur kos bon y mi tin sigur estoy seguro ke hoy nan ta bay malcria bo poco bo ta bay disfruta di bo quinceañera esta dushi bunita edad ke Dios te bendiga mi amor y ke te multiplique todo con tu familia tambien si si claro y bo mester boca di flor aki tambe pa Shuleini. Ocho seis ocho, ochenta i un seis sinku, masha bunita mes i bendicion Shuleini ku bo kinseañera. Nos ta probecha tambe Denise Basemey Besemer, si, Denise Besemer Hoyer, e si tin hende.